Vamos llegando a Animal Kingdom. ¿Qué? Oh. ¿Cómo que no tiene reserva? Como pueden ver, casi mató a alguien. Sorry. Hey, sorry. No. Pero que no tengo tanto calor como pensé que iba a tener. All the way back against the bench, and please be sure to watch your children. Asante. Bienvenidos a bordo del Wildlife Express. Para que tengan un viaje seguro, manténganse sentados, con las manos, brazos, pies y piernas dentro del tren. Siéntense hasta atrás, pegados al respaldo de la banca. Y por favor, miren a los niños. Gracias. Apréndete la de chambear. Gracias, Nini. Falta Sharknado. Ser personajes especiales, ¿no? ¿Del Rey León? Puede Por el ser. aniversario. Puede ser. Se me hace que es Mufasa, así como están las líneas de... ¿Cómo se llama? ¿Cosa o Ajá, Mufasa o Simba. ¿Quién sabe? yo? Yo soy el dibujo. Yo seré el Yo era nuevo el dibujo. dibujo. Yo era la bola. Yo era el dibujo. Ella emocionada porque está lista para ser una artista. Va a grabar haciendo eso. ¿Ves? ¿Cómo está Simba? Tu ansiedad social no te permitirá ser un experto. Estamos listas. ¡Ay! La cámara está muy grota. Me disculpo de antemano si mi dibujo no queda como Experto. muy Como algo experto, decente. como algo decente. Verdaderamente no soy buena dibujante. Y yo solo sé sacar la basura en la Pepe. Y eso más o menos. Está. What? Quiero que enseñes tu Ven, quiero que enseñes tu dibujo. Este fue mi resultado final. Le vamos a dar un Rafiki Chaka. Es que el peinadito es de Brian. Y se bajó. Como que había mucha humedad en Florida y pues este es el resultado. No se preparó. A ver, vas. Este es el mío. Yo llegué Ay, como no. 5 minutos de perfecto el audio, güey. No es cierto. Quedó todo ¿A Dini le dijeron, haz perfecto. un sketch? Y lo Hizo el de la película. El de la película. Producto final. A ver, el de Frida. Ay, también está chido. Ese está chido, me gusta. Me gusta porque está súper detalle. oscuro, ¿no? El tuyo me gusta mucho porque tiene como muchos, o sea, ¿cómo decirlo? Pelitos, pues. o sea, Pelitos. como que- No, hombre. Y tú te inspiraste en un babuino real. En babuino real, en el que estaba ahí arriba, mira. Aquí se alcanza a ver. Métele a ver la Ella pantalla. se inspiró en este de aquí. Ahorita nos venimos a cepillar cabritas, literal. Ah, por cierto, Dini llegó en medio del dibujo. No les dije, pero ya enseñó su dibujo perfecto. Llegó en medio de la clase. Mira, son puerquitos. Mira. Qué cute. Míralo, él está ahí todo chiquillo. Ay.
that one. What is this? Bueno, literal empezaste a cantar y... Capaz no, ¿verdad? Can't just take pictures of him. You do have to say hi and reach out and give him love. His name is Mushu. ¡Hi, Mushu! Una vaquita. Mushu. ¿Cómo son sus ojos? Como muy azules. Ah, ya. De raya. De raya. Ojo de raya. De reptiliano, Dios tú. Ay, que te quite, dice. ¡Ah! And please, be sure to watch your children. Las estoy grabando. Bienvenidos. Comenzamos ahora nuestro viaje de regreso a la aldea africana. Yo sin desayunar. Aquí decidimos parar por unas papitas fritas en Mr. Kamal's, que está cerca del show de Avis de Up, que se llama Feathers in Flight. Nuestras papas costaron alrededor de $7 más o menos. Son papas sazonadas con paprika, ajo, cebolla y tienen una mayonesa, como un aderezo de mayonesa con sriracha. La verdad están buenas, están un poquito picantes, saladas, pero es un buen snack. Yo le doy más o menos como un 4 de 5. Ya opté por amarrarme el cabello, hace mucho calor, pero muy húmedo. Y enrollé los zapatos. ¿Los zapatos? Los pantalones. Está haciendo mucho calor. Ya te hace querer un tiny plan. No, hombre, miren la maraca, ¿qué tal? Pedimos... ¿Qué pedimos, Frida? Unas mangonadas. Dini no puede de la risa. Pero ve eso. Güey, es que el tuyo, yo creo que de todos es el que parece más. Fue el que más le gustó, ¿no? El que más le gustó, dijo, de aquí soy. Este de aquí sí me voy a pasar. Bien marcado. Pero sí me acepta mi descuento. Está muy rico. Oigan, consejo de Dini, porque travel agent. Por favor, vénganse con chamarra que hace mucho frío. Entonces ya estamos todas tapadas porque hace demasiado frío. Y pedimos cosas frozen, así que... Cheers. Cheers con la mangonada y con el agua. Ay, eso es de mala suerte, ¿sabías? Brindar con agua es de mala suerte. ¿De acuerdo a quién? Yo que voy a saber. Su entradita. Sí, qué delicia. Que se ve la forma que no se vea. Qué delicia. Güey, yo creo que el tuyo es el que se ve más rico. Ay, no, así no puedo grabar bien, pero está gigante. Una porción enorme. Siento que salgo en mis fotos. Sale más tu teléfono. ¿Cómo que hay uno güerito? ¿De qué hablan? Ah, ya lo vi.
toda panzona, ¿no? Ay, deseado. También ya estoy toda llena. Vamos caminando despacito porque venimos súper llenas del Jack and Jerry. Pero, pues bueno, nos vamos a subir a... Tú puedes, Frida, tú puedes. Tú puedes, chica. ¿Lista? Ay, no, güey. Minutos. Es el último ride del día. 10 minutos, porque cierran el parque como en 5 minutos. Somos ese guest que se va a quedar hasta el último minuto que había en el parque. ¡Ay, yo no tengo labial! Hello there. Items in the couch in front of you. Fasten your seatbelt and remain seated with your hands, arms, feet, and legs inside the time rover. And please watch children. Me acabo de comprar una playera. Amazing. Venimos en el bus. Vamos al Wilderness, a la fogata de Chip 'n Dale. Creo que sí se hace en el Wilderness, ¿no? Sí, o sea, en las cabañas tienes que tomar un bote y ya te van al ground y así. Ok, bueno, al área de Wilderness. Wow. Ah, wow. Qué bonita. Nuestra queridísima Frida tenía razón. Había que tomar un chingado botecito. Y bueno, ya estamos en el botecito y vamos a ir a... ¿A dónde vamos?
al fort, al bosque. Vamos a ir al bosque. Ya llegamos a lo del campfire. Nos dijeron que salen como a las 8:30. Digo, a las 8. ¿Qué estoy diciendo? Se supone que este como showcito es de las 7:30 a las 9:30 y que van y vienen más o menos. Como que tienen descanso. Hay un show como de vaqueros, o eso entendí. A las 8. Ahorita no sé qué horas son, deja veo. Faltan 2 minutos. Entonces el show que está ahí empieza a las 8. Ahí en todos lados hace calor, así de calor. Ay no, ahí donde yo iba, sí. Mira, compraron bomboncitos. Modélalo, Benny. Wow. Deja ver, vamos a tomarle fotito de esto. Mira, ya van a tocar. Applause, a lot of clapping, screaming, cheering. You're never going to Brazil, so just realize that. You're never going to see it. That's right. I'm a man of means, by no means. Say 10 people louder. No phone, no food, no pets. I ain't got no internet. The stars of the show. Chip and Dale are being escorted tonight by the Smith family all the way from where they. It's Chip and Dale. They're just a couple of crazy rascals out there some fun. To a rough, tough saloon with 2 chipmunks. You want to look a little tougher than you really are. Dale said, I got it covered. Dale, show them how you went into that saloon. Kick the door right, that's right, let's hear it for Dale. That's right, yeah. Kick the door right off the hinges. And they like it so much, they're going to run the carpet all the way to the house. If you want to pay attention, it's quite a show, folks. The truth, I think so too. It's Chip and Dale, great sensational corporation. They are Chip and Dale. Chip and Dale are back. Oh man! It's all the birthday folks. Well, we have a hokey pokey circle. Let's just move on. We need all the hokey pokers. Have Tip been shaking all about? Do the hokey pokey. Turn yourself around. Right hip out. Right hip bend. Shake it all about. Do the hokey pokey. Turn yourself around.
extra happy. Yeah. Dale is celebrating, you know. At one time he was addicted to this hokey pokey. Do the hokey pokey, turn yourself around. Estamos llenas de bombón. It's Chip and